En eenem Spruch en eene Zeitschreft sajcht et: "Pauss no dien Leefsten opp, ooda no diene Leew opp." Woo kaust du daut doonen? Wan diene Leew veleicht, dien Partner aul oolt un aufjekloppt un dikj un nich mea väl Interessauntet haft, dan moak dän doch Moot, daut dee jieda Zemorjes 5 Kilometa jeit un jieda Jäajenaun 5 Kilometa. Dan es dee en een Moonat aul 300 Kilometa wajch von die. Soo, daut es daut baste, waut du doonen kaust. Wan maun dän ieeschten Deel horcht, dan denkjt maun, okay, waut daut gonen halpen, om daut eens waut endren woat. En disem Faul endat daut nich, daut däm siene Figur endat, sonda däm veendat daut Verhältnis, wan dee wada auf sent. Daut es een bät een Witz, waut nich soo sea fein es, oba manche sajen, jo, daut saul ekj mienem Partner sajen, daut dee mol soo wiet auf aus mäajlich es. Eenje Frues to äare Maun, eenje Mana to äare Fru. Manche woagen sikj daut nich to sajen, oba em Hoat haben dee disen Entschluss aul längst jefot. Ekj mucht dän mol sajen, daut dee jieda Dach weens soo 5 Kilometa zemorjes un 5 Kilometa jäajenaun jeit, daut dee soo wiet auf aus mäajlich es von mie. Ekj well nuscht mea weeten, oba na jo, ekj saul je dän veleicht noch uthoolen wieda, weens waut woaren de Menschen sajen, waut woaren de Kjinja sajen un soo waut. Oba manche vesieekjen dan doamet to leesen, sieekjen sikj boolt een aundren Partner, un dan es deeselwje Jeschicht von väaren aun. Met manchen hab ekj jerät, wan ekj daut wudd em ieeschten Verhältnis jedonen haben, waut ekj em tweeden hab, wudden Sachen aundasch räden. Oba wan maun emma jleeft, daut ekj sie daut Zentrum von de Welt un de Näakjsta saul sikj mol endren, daut dee mol soo fein es, daut daut aula fa mie pausst, dan funktioniet eent waut nich. De Bibel sajcht ons en Galata Kapitel 6, Varsch 7 foljendet, daut wie sellen daut seien, waut wie arnten muchten. Uk em Partner kjenn wie daut betrakjen. Daut sajcht dan: "Doot junt nich erren. Gott lat sikj nich domm lieren. Daut, waut de Mensch seien deit, daut woat hee uk arnten." Wan du Zitroonen jesat hast, dan woascht du Zitroonen arnten. Un daut woat uk nich, wan du doa 3 Stunden bäden deist, woat uk kjeene Arbus ooda Wotameloon eent waut aun dienem Zitroonenboom wausen. Doa woaren wada noch Zitroonen wausen. Un wan du emma langwielig best un vesieekjst däm Näakjsten rauf to brinjen, dan woascht du een raufjebrochenen Partner haben. Dan woascht du eenfach een Zitroonenpartner haben. Manche haben Zitroonenkjinja, wiels dee Zitroonekjinja emma jeseit haben. Manche haben Zitroonenpartner. Manche kjennen nich de Leew jäwen, wiels see niemols Leew erläft haben. Dee haben nich de Leew von Gott erläft un nich de Leew von de Elren erläft. Dee kjennen nich daut jäwen, wiels daut kjeena jeseit haft. Un wan du daut erläfst, un enne Städ emma däm seenen to vegrulen un sajen, ekj sie eejentlich väl bäta, fang aun daut to seien, waut du arnten muchst. Un noch eene Sach es wichtich en däm Bereich, de Arnt un de Utsot es nich en deselwje Tiet. Daut es eene Tiet Utsot, dan lota deit maun arnten. Soo foaken mucht wie em Charakter dan vondoag sajen, morjen well ekj aul daut aula arnten. Ekj hab am jistren Leew bewäsen, funktioniert je goanich, waut du sajchst. Funktioniert vondoag nich. Ekj hab jistren een Zitroonenboom jesat, ekj hab eene Sot hanjeschmäten, haft kjeene Zitroonen vondoag nich. Funktioniert noch nich. Soo, vesieekj dee Sot to seien, waut du opp lange Sicht muchst. Wan du muchst een leewendet, een frädlichet Heim haben, dan doo Leew un Fräd seien. Un wan du muchst een schlajchtet haben, dan deist äwent emma wada Zitroonen seien, dän Näakjsten soo schlajcht behaundlen, un daut brinjt dän rauf. Oba wie sent veauntwuatlich, daut waut wie eenswua seien doonen, daut woa wie eenswua arnten. Un manche haben schlajcht jeseit, muchten goot arnten, waut nich funktioniert. Eene Oase en dien Verhältnis to erläwen, es wichtich, eene Oase to seien, dan du daut eenswann uk erläwen kaust. Un hab Jeduld, un daut kjemt eenswann, wan du daut rajchte jeseit hast.